Hello, readers, and welcome to the Robin's Nest. And today we're going to read The Princess and the Pea. La Princesa y el Guisante. I'm Jordan Rosas, here with Vicky Westling, and of course Sam. Once upon a time, there was a prince who wished to marry a princess. Había una vez un príncipe que quería casarse con una princesa, But he wanted to be sure she was a true princess. pero quería estar seguro de que fuese una princesa de verdad. So the prince climbed onto his horse and set out across the world to find a true princess to marry. El príncipe montó en su caballo y marchó a correr mundo buscando una princesa de verdad para casarse con ella. He traveled to many lands. Recorrió a muchas tierras. There were many princesses, Princesas había muchas, but it was so difficult to know if they were true princesses. pero qué difícil era saber si eran princesas de verdad. There was something always that didn't seem quite right. Siempre les encontraba algún defecto. So, without a bride, Sin haber conseguido novia, the prince returned to his palace sad and discouraged. el príncipe regresó a su palacio, triste y desanimado. One night, there was a terrible rainstorm. Una tarde se desató una tormenta terrible, The wind howled and water poured down in torrents. con unos relámpagos y unos truenos que asustaban. The thunder boomed and lightning crackled in the sky. El viento aulaba y el agua cae a cántaros. In the midst of all this, En medio de la tormenta, there was a knock at the palace door. alguien llamó a la puerta del palacio The king himself went down to see who was there. y el propio rey bajó a abrir. The king couldn't believe his eyes. El rey no pudo creer en lo que veía. Standing before him was a shivering princess, drenched by the storm. Había una princesa empapada y temblando del frío frente a él. Water cascaded down her hair and dress and came out of her shoes. El agua le chorreaba por el pelo y por el vestido y la salía por los zapatos. She was so wet she looked more like a fountain than a princess. Estaba tan mojada que más que una princesa parecía una fuente. But in spite of all this, Pero a pesar de todo esto, she claimed to be a true princess. afirmó ser una princesa de verdad. When the queen heard the news, she thought, Al entrarse, la reina pensó, very soon we'll know if she is a true princess. enseguida sabremos si es una princesa de verdad. Without telling anyone, the queen went up to a bedroom and placed a pea on the bed. Y sin decirle a nadie, subió al dormitorio y colocó un guisante sobre la cama. Then she covered the pea with 20 mattresses filled with wool and 20 mattresses filled with feathers. Encima del guisante puso 20 colchones de lana y 20 de plumas. The princess spent the night in this very tall bed. La princesa pasó la noche en esa cama tan alta. The next day, the queen asked the princess how she had slept. Al día siguiente, la reina le preguntó
¿Cómo había dormido? Very poorly, answered the princess. Oh, muy mal, respondió la princesa. I hardly slept at all. No he podido pegar una hoja en toda la noche. There was a terrible lump in the mattress, Había algo duro en el colchón and now I'm covered with bruises. que me ha dejado cubierta de moretones. What a night! ¡Qué noche! On hearing this, the queen realized the princess was indeed a true princess. Al oír esto, la reina comprobó que la princesa era realmente una princesa de verdad. In spite of the 20 wool mattresses and the 20 feather mattresses, Porque a pesar de los 20 colchones de lana y de 20 más de plumas, she had been uncomfortable because of the pea. ella había sentido las molestias del guisante. As everybody knows, only a true princess could be so delicate. Como todo el mundo sabe, solo una princesa de verdad puede ser tan delicada. So the prince and the princess married. Y el príncipe y la princesa se casaron. As for the pea, El guisante it was taken to a museum, lo llevaron a un museo. and probably it is still there, Y allí debe estar, unless someone ate it. aun si es que alguien no se lo ha comido.